Por arriba, por el lado derecho, ¿eh? Vale, uno muerto, que me queda otro. Vale, muerto. ¡Vale, muerto!
azul estaba muerto, pero se ha quedado ahí. Vale, no, tío, que uno, sé que había dos. Ahí, ahí. Digo, se tocaron los dos. Ahí está el camuflado ese que me ha pillado. Está ahí, yo me he tirado por la pajarería, por donde hemos venido de la sombra, me he tirado por ahí, pero es que había 5, tío, me ha enganchado. Está uno de los camuflados. Ha entrado uno, ¿eh? Sí, pero que ha entrado uno. Dentro. No, está dentro. Aquí vienen dos. Vienen dos, ¿eh? ¿Vale? Están dentro de la casa. Van a salir con el bidón, hay dos. Vale. Van con el escudo. Muerto, ráfaga no valía y mando ráfaga.